Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Yoxuthwa intlaka emlonyeni kwiqela ke leKaizer Chiefs. Yathathwa iplayer iKaizer Chiefs ijongile abaphulaphuli. Sithetha ngeyiphi na iplayer apha? Sithetha ke ngoMabasa opha kwi-Orlando Pirates. UMabasa kujoyine iteam kaGavin Hunt, iStellenbosch. Now khumbula into yokubana ke iStellenbosch ngosiqeqeshwa pha kuGavin Hunt. uSteve Barker umfana omdala ubheke pha kwilizwe laseTanzania kwiSimba SC, kulapho kumfana omdala uzibonakalisa khona. Yesazi iStellenbosch sathatha pha uGavin Hunt. uGavin Hunt ke ngokubhizi wakha iteam ezoba liqelimba ezokwazi hambelane nendlela afuna ke ukudlala ngayo, ngoba uyabagalela abafana pha noLebusa weSantebe kade dlala pha iMamelodi Sundowns oyi-centre back okhaba ngenxele. Uphake uStellenbosch sithetha nje uthathwe pha kuGavin Hunt. Akaphelelanga apho, wathatha noMabasa lwe-Orlando Pirates. Imibombo kaMabasa ibhekisa pha ke kwiqela leStellenbosch pha eKapa. Umfana omdala into ethetha ukuthi ke uGavin Hunt pha uyabopha, uyapheka. Umfana omdala wenza into yokubana naye akwazi ukubathuma kakuhle abafana beze nempendulo. Na ukhumbula into yokubana ke bekumenyezelwa ke ngoMabasa, kuthiwa Kaizer Chiefs ke nakuMabasa lixesha lokubana ke nimthatho okanye ke nalithuba lokubana ke nithathe uMabasa anisebenzele, ngoba kuMabasa xa sesithetha inyaniso emsulwa nje ngaphandle nje kobuxoki, intle laa ndodanyana pha emnatheni. Noko yenye ke ngomnye wezistrikers ezikwazi ukuyibona ipali, ngomnye wezistrikers ke ezikwazi ukubona umnatha. Kodwa ke ngeshwa lomhluzi wamanqina iKaizer Chiefs kangibone kanjalo, management eKaizer Chiefs ke kangibone kanjalo, ngoba ke wayibeke yacaca uBobby Mutango wathi bona ngoku abafuni kusayina players, akho players bakasayina apha kuJanuary. Bona beyiKaizer Chiefs ke banazo iplayers, ngoba ke kusekho neplayers ezingakadlali ezisadinga ithuba. Wathi ke ngamanye amagama ke xa kunokwenzeka bekho lo player ucaba nayo inomdla wokuza kuKaizer Chiefs ke abanothi hayi, kodwa beyiKaizer Chiefs bona babona isidingo sokubana ke basayina abadlali. Wathi ke bangqinisisile ke napha kubaqeqeshi bobabili into yokubana ke ingaba nabona basibona na isidingo sokubana iKaizer Chiefs isayina abadlali apha ke kule transfer window kaJanuary. Bathi abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs asikho ke isidingo, bona ke ba right ngaba abadlali bakhoyo baza kubasebenzisa, ngabona ke bazawusebenzela iKaizer Chiefs, ngoba isquad abanaso siluqelimba sawukwazi into yokubana ke basisebenzisa kwiCAF Confederation Cup, babuye eso squad basisebenzise lapha elegeni, basisebenzise phaa kuNedbank Cup. Bathi noko abakhalazi injalo ke baphulaphuli ke uMabasa akasayi ke kuKaizer Chiefs ke iKaizer Chiefs bayilibale ngoMabasa. uMabasa umfana omdala kubheka phaa kwiqela ke leStellenbosch. Iphelile ke into ebithethisa ke ngoMabasa neKaizer Chiefs, othi kangoku akusekho Mabasa ozobheka kuKaizer Chiefs. uMabasa ubheka straight phaa kwiqela leStellenbosch. Injalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.